Ipigdara pa mang kuta sa ospital, alagad binawian man sa nanimbuhay ang sarong na aksidenteng motorcycle rider pasado alas 7 ning Banggi ka Nobyembre 18 sa National Highway sakop kang Barangay Pamukid, San Fernando, Camarines Sur. Pigbisto ang nagada na motorista na si Janero Astillero E. Olaires, 34 anyos, asin residente kan San Gabriel, Pamplona, Camarines Sur. Sa investigasyon kan San Fernando Municipal Police Station, gikan Naga City, pasiring kuta sa Banwaan kang Pamplona si Astillero. Alagad kinaong kay ni ang linya kang kasabat kay ning Win Van Truck na nauli sa iyang pagkakadiskwido. Pigbisto ang driver kan truck na si Wilfredo Cabrera E. Martinez, 54 anyos, kan Sampaloc, San Rafael, Bulacan, nagikan sa Calamba, Laguna, asin pasiring kuta sa syudad kan Naga. Kung base nga po naman sa road condition na medyo pakurbada siya. At the same time, may early warning, may mga traffic signs man, may araw nga sa taas na kulor pula, kulor kape. Sa tinampuman, may double yellow lane. So siguro, yung kadikit naman na disregarding the traffic signs siguro kan part of the motorcycle driver. Napag-araman na bakuman accident-prone area ang lugar. Alagad sigun sa kapulisan, importante man giraray na maging rigmat sa pagmamaneho, lalo na kung dai kabisado ang tinampo. Actually po, marami naman po kami dito ginagawa. Katulad nga po sa amin, 24 hours ang road security namin sa kalsada. Yung PCR namin, nagbibigay kami ng mga pump flyers about sa mga safety tips. And at the same time, yung mga officer namin, yung COP namin, may mga schedule din yan sa radio guesting. So, lahat ng possible na safety information na pwedeng ibigay sa public, ay ginagawa natin. Sa presente, nakapatente na ang bangkay kan biktima sa saindang residensya. Dai pa man na desisyon na nabaya ang pamilya kang biktima kung sasaangatan ning kaso ang driver kan truck. Para sa mga baretang tatak Bicol, May Arango.